Moi laga asura ama tai ase. To moi laga baba laga bhai laga maiki, moi laga chutu ama tai ase. Moi laga ama tai jun ke long life rakhi dibole nimite sa manu khan sob para bi prarthana kuri dibi. Thank you. Sob sakap. Hello, family members. Happy Mother's Day salam sob ke janai di ase. Moi aji moi laga ama tai jun ke chutu mutu gift ekta Mother's Day laga naam te dibole ase. Hoi, gift tu chutu ase, hoile bi Isor la blessing thakibo koi kena moi hope kuri ase. Moi khan chutu thaka time te moi laga ama aro apni laga ama kiman anda ke thura nisna, aro tai moi khan kandile kandi jai, aro moi khan ke bimar hoile tai ke bi bimar hoa nisna, eneka dukh kuri kena dangor kura, hat theng suku bhal pra dangor hoina moi khan pa time te Isor ke bishi thanks dia ase, aro ama ke bi bishi thank you koi kena aji koi dia ase. Ama laga morom jani na thaka nai, hoile bi ama pra iman morom kurise niki koi kena dangor hoi hoi na bishi ama laga morom tu jani kena moi laga bhai bhoni bishi ase, aro ama tai ekla pra kinika dangor kurise koi na bhabna kurile asurit ase. Moi laga ama itya tak Isor pra bhal pra rakhi dia nimite Isor ke bi thanks dia ase, aro ama laga life long life rakhi dibi koi kena aji prarthana kuri ase. Sathi khan, viewers khan, sa manu ke nijor ama nathaka khan pra bi sai thakibo. Aro kunba toh nijor ama rakhi kena nisa pani, drugs khai kena ama ke dukh kuri na kunba sathi khan thaki ase. Hoile bi etu toh thik nai. Moi toh eku ama ke dibole toh para nai, khilabole toh para nai. Hoile bi ama osor te mutu khai kena ekbar bi dekha nai. Moi khaile bi ama ke toh hodai khushi eneka dekhai. Hoi, par hoa time te, najana time te galti bi thakibo. Hoile bi ama pra aji maaf kuribi. Aro ama tai jun, moi laga asor ama aro moi laga chutu ama, tai jun ke moi aji review kuribole ase. Apni khan comments te bishi manu pra apni laga ama nai, baba nai, eneka bishi koi thaki, dekhai bi na, dekhai bi na koi thaki. Etu karne aji toh dekhai dibo koina ani na ase. Father's Day time te toh baba tai jun dekhabo. Aro pusung din moi ekta video thala ke, moi laga dangor ama thake. Etu toh hoile station te nai. Hoile bi tai toh first wala baba laga maiki thakishe. Baba toh hoile accident te muri jaishe. Etu karne ama hi bachi na ase. Osor te pungji na tai ke mon dangor hobole la kotha kobole jaishe. Etia bi moi laga ama tai jun etia yate ase. To tai jun dekhai dibo, apni khan last tak sai thakibi. Aro etia koa nisna chutu mutu gift hoile bi Isor naam te koina di ase. To ama tai jun ke invite kuri ase. Apni khan la age te moi la face nadikhi na bishi deri thakibo. Apni khan pra jani ase, moi la dog bi hospital te loi jai kena moi la maiki aro moi bi ena, moi la heart surgery kurina bishi deri eneka thaki kena apni khan la prarthana pra eneka ghor te pungji kena ase. To aji kiman ama khan ase, sob ke first te Happy Mother's Day koina janai di ase. Bishi manu pra moi la comments te apni laga ama aro apni laga papa khan dekhai dibi, nai niki, eneka khan bishi koi thake. To etu moi la ama tai jun ase. Moi ke toh ama bi bishi ase aro papa bi bishi ase. Etu karne apni khan ke ama aro papa toh dekhai dibo napare. Kile tai khan major te moi first wala mota ase. To dangor wala ghor te toh moi rakhi di na ase. Etu karne moi ekla eneka thake, maiki moi jun eneka thake. Aro moi la ama khan bi ekta alag ghor te thake. Aro moi la ama ekta bi yate osor te thake. Hoile bi moikhan ekelogte thakile bi eneka camera te nohoi na offline te moikhan alag alag jaga te eneka ekta ekta para modot paji eneka toh kore. Hoile bi kita YouTube banai etu time te toh apni khan ke dekhabo napare. Aro especially moi toh kheti te ja manu nohoi, tai khan toh hoile kheti te jai. Aro bishi busy life eneka thake. Ama khan kiman dukh kore apni khan para jane. To aji toh Mother's Day ase, etu karne ama tai jun ani ase. Father's Day time te bi moi laga baba tai jun anibo, eneka moi bhabana kuri ase. To Mother's Day toh hoile aji ekla nohoi, aji la din ekla nohoi. Hoile bi hodai din toh Mother's Day ase. Hodai moikhan Isor ke kineka bless kore, etu nisna hi moi khan bi ama khan ke eneka nijor laga ama ase koina mon te eneka bhabana kurina loi. Etu nisna hoile bi ama laga morom, aji din eneka fix kurina thake. Etu laga, etu karne moi ama taijun karne koina chutu gift ekta ani na ase. To taijun laga mon kineka hobo, kile eman laga sar hoile bi Mother's Day laga niyom ki ase, nohoile to ama morom tu ki ase, moi bi najani na par hoi jai na thakise. Hoile bi etia to moi bi dangor hoise, aro taijun bi buri hoi ase. Etu karne to ama laga morom dekhabole nimite, aro moi para bi jana nimite taijun ke gift ekta ekta ani na ase. To first te taijun ke etu gift di dibo. Etu piche te moikhan kotha kurina jabole karne janai di ase. Etu to hoile chutu gift ase, hoile bi Isor naam de koi kena di ase. Kile koile to moi first wala hoa karne to sob moi khan taijun laga bacha kiman ase, sob nimite moi para dibo koi kena aji etu gift dibole karne apni khan la age te video te ani di ase. Etu right side te thaka to asol moi ke jonam kura ama to tai ase. Hoile bi moi ke hodai sob jaga te modot kura na eneka laga ama to aro tai ase. To taijun to moi laga ama nisna he eneka lagi na moi eneka loi. Ekta ekta ke tai to moi laga ama ase, nohoile to tai to alag ama ase, eneka na bhabe. Asol ama nisna he bhabe. Aro gali dile bi moi taijun ke bi eneka same gali di. Aro biya bi napai, kile moi la niyom jani etu nimite to eki nisna treat kure, aro eki nisna moi ama ase koina bhabna kure. Etu para taijun ke ekta ekta gift dibole ase, etu apni khan sai di. Family members, saile to bishi chutu gift ase, hoile bi aji suru ase, aji to etu di ase, aro next year la Mother's Day te to moi alag dangor special dibole karne moi plan kuri na ase. Kile koile to ama taijun laga life etia tak bhal para rakhi dia nimite Isor ke bi thanks di ase. Aro moi laga dangor baba khan to bishi eneka dunia para alag hoi ja, apni khan ke hodai moi testimony nisna koi kena aise. To moi laga baba aro moi laga baba laga bhai, taijun hi eneka bachi na ase. To moi laga asol baba, moi laga asol ama tai ase. To moi laga baba laga bhai laga maiki, moi laga chutu ama to tai ase. Hoile bi tai osor wala ase, moi logote to. Kile koile to ghor te moi kineka thaki ase bi tai ai. Aro moi para kiba kibi kotha ama laga, ama ke kobole la kotha bi moi tai ke koi eneka thake. Aro to moi laga ama to taijun bi ase. Etu para moi ekta ekta moi laga ama ase ena apni khan ke dekha nai. Etu karne to family members khan para bishi para amni la ama dekhabi, amni la baba dekhabi, eneka koi thakise. Etu karne aji ama taijun eneka dekhai di ase. Aji Mother's Day ase. Etu karne bishi manu, ama nathaka manu khan bi mon dukh nokuribi. Dunia te bishi manu ke ama baba eneka thaka manu nai. Etu karne bishi manu to baba nathaka, aro bishi manu to ama nathaka, eneka bishi manu para sai thakibo. Hoile bi apni khan ama kiman ase, sob to moi khan laga ama ase. Etu karne to prarthana te ekta ekta para eneka modot kuribi. Aji Mother's Day laga naam te moi laga ama taijun ke eneka apni khan ke review bi aji kuri ase ama bi, aro kali busung bi apni khan ke ki ki la situation time te eneka dekhai kena jabo. Etu para kiman jun ama para sai ase, khushi kuri na eneka lobi. Kile apni laga bacha para eku apni ke dibole naparile, aro apni laga bacha nimite prarthana te modot kuribi. Next year te apni ke bhal gift dibole nimite. Aro kiman jun para ama morom jani kena gift di kena chutu mutu hoile bi thaki ase, Isor para bless kuribo. Aro etia koa nisna moi laga ama taijun ke long life rakhi dibole nimite sa manu khan sob para bi prarthana kuri dibi. Happy Mother's Day koi kena. Taijun kheti kuri na moi khan ke kineka dangor kurise, moikhan etu bhabna kuri na ama laga morom te eneka jani jaise. To kiman ama ase, tai khan ke bi ama baba thaka, kiman baba ase, tai khan ke bi ama baba thakia. To etia taijun laga bacha moi khan ke to ama baba to tai khan hoise. To moi khan laga bacha para to ama baba to moi khan ke bhabna kuribo. Etu nisna generation to generation eneka jai. Etu nisna moi laga ama taijon hoa to moi ke bishi bless ase koina eneka loi ase. To thank you so much everyone. Kiman jon para saise, thanks for watching. Par hola time te kiman galti hoina thakile bi maaf kurina, etia aha laga time te moikhan eki logote bhal kam kurina jabole nimite iman tak janai dise. Thank you. Thank you. Someone kap kale chau cha.